Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Toi onorálla uggúa aziya metor sebokor start gorá zar, first to last tuliyum, step by step. Hómottu lóti cúru goríyore geometry foijjonto tulá zaibo. Eddin yátoba dui din fore fore uggúa uggúa sebok tulá zaibo. Toi onorá ekká support goríba buli acá gorír. Tóile aiyó añára deri nogorí cúru gorí. Foila cúrur mazé addition. Addition mani ki? Appóng. Tóile appóng mani óilde ki? Addition or mani appóng, appóng mani óilde fong gorón, zoma gorón, añárar hotát hoitó gile. Tóile íbaré ki lak na loiyóre, ki surot loiyóre buzá zan hoilé, appóng lak na cross ibá loiyóre ki gorá za? Buzá za. Tóile añára fong goríyum. Uggúa example hísabe diyí, híbar mazé 25 plus 307 ore diyí. Tóile ibá añáráttu fong gorá noforer, fong goitté añára hoikká goríyum, kile kile goríyum. Tóile sai, añáráttun fong goríbar cómot de foila cúruttun nombor uggúare buáiyoré, ar uggúare buáibar cót kún erattú lóti uzu gorí buá foribó. Fisóttu lóti uzu gorí, muúntu lóti uzu gorí no, fisóttu lóti uzu gorí. Tóile aiyó, fisóttun eçé fañs de étolla eçé seven. Étolla seven loiyóre uzu gorí buáiyum. Baade zero, zero ibá dui lombóror gólé uzu gorí buáiyi, baade three, three ibá muúntu gorí buáiyum. Ala fong goró. Tóile fong goríbar cómot de fisóttu lóti uzu gorí buái do, fisóttu lóti gorí foribó, muúntu lóti goillé gollot óibo. Tóile sai gorí, fañs loiyóre de háñt loiyóre fong goríle hodún, háñt fañs 12, 12 de 12, 12. Hétolla fisór góre tolottún diyóre, one ore yar muúmor cúror ooror góre ottú diya foribó. Mani, nái gothé tái keli, nái gothé tái keli, endilla gorí diya foribó. Tóile ottú lekí dileyó faribá, ar tuñí monot gorí rakíyóre fong goilleyó faribá. Tóile sai, ek loiyóre de dui loi fong goille hodún óibo? Tin. Tin loiyóre de tuñí loi fong goille tuñí mazé honó kimot nái. Hétolla bóli hodún óiye? Three. Uzu uzu gorí buáiba, ze cúr loi gorór, e cúror uzu uzu gorí tin failam. Tóile tin loi fong goríbolla ottú asé né? Nái. Hétolla tin. Tóile añára uggúa sai félaiyi. Ala, ar uggúa saiyum. Ar uggúa, uggúa dhásomma ala, ar uggúa dhásomma sára. Tóile añára ibá hondilla gorí buáiyum? Fong goríbar cót fisór góre muún ottú buáile buá, muúmor góre tolottú buáile buá. Ek dhoilla faiba de. Hétolla agottún añára uggúa buái. 1.42. Ala fisór góre buá noforer, añára hoiyí de fong goríbar cót fisóttu lóti uzu gorí buá fore. Tóile zodi dhásomma asé de óite gile, dhásomma nái de ibár mazé añára buzíyum de fisóttun asé. Ibár dhásomma hontú asé? Fisóttun asé. Tóile ala añára dhásomma loi uzu gorí buáiyum, dhásomma ola nombor asé de óite gile. Ei titúr fisóttu dhásomma de tolla, e dhásomma loi uzu gorí buáiyi de óite gile, añárattún two re one or uzu uzu buá gorai, eight ore yar muúntun buá gora foribó. Tóile fisóttu ki diyum? Añára zero diyelleyó fariyum, ar nodiyóre dúrot fong goilleyó fariyum. Sai fong goró sai, two loi fong goríbar nái tolla two, four loi fong goríbar nái tolla four, dhásomma uzu uzu dhásomma, two loiyóre one loi fong goille three, eight loiyóre fong goríbolla nái tolla eight. Eddúra. Tóile ala ar uggúa saiyum. Tin lombórot uggúa diyé de, 2B plus 3B plus 4 hoiyóre diyé ya. Tóile ibáttun, añárattun, uggúar fisóttun lofzó diyé. Ákara hodin diyé, ibár mazé A, B, C inottún diyé ya. Tóile eçé B diyé de dahá zar, uggúa B sára, uggúa ákara sára dahá zar. Tóile añára ibá hondilla fong goríyum? Eén hoiddé óite gile añára fong goríbar cót mu two gorá foribó, zar two gorá foribó. Tóile ibá 2B, ibá 3B. Fisóttu zibá B asé, ibá ekku dhoilla óiye de tolla, e dunúa fong gorí fariyum, ubáre fong gorí nofaijjum. Tóile ibáre fong goríbar cót hondilla ówa foribó, 2B loi 3B loi fong gorí de óite gile, howa B, fañssúa B, 5B. Ar uggúa four asé de ibá oinno zator de tolla, ibáre alada rakí diya foribó. Tóile eddúra. Añárattú mu two goillé fong gorí fariyum, mu two no goró de óite gile fong gorí nofaijjum. Tóile 5B plus 4 faiyí. Tóile buzí faijjó buli acá gorír. Channel gán subscribe goró, ar ar báiye cíki faribálla buli óre step by step share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullah.